Peb yeej tsis muaj twg, peb nyob hauv tsev tas. Tias tus tua no na, tus cas nas tua los yog? Vam meej los mas nej tsis pom cas na, yog kwv kiag phom tuaj ntawd yog twb tod tod. Koj nyob qhov twg no? Tua dab vam. Nej twb hais nej tej lus cas hais tsis hais kom tiav tiav. Tsheb loj no pas no. Yog pas koj tso me nyuam koj tuav thaub na. Kho tau tsaib nyees.